Հարութ, դժբախտաբար այսօր առանց էլի կը խմես կոր։ A special guest today. Oh yeah, it's true. We have a special guest, guys, today. Judy in the house. Yeah. Ուրեմն, it's becoming like a public event. People come and see us record. Ինչեր կ'ըլլայ կոր, behind the scenes, Այո։ Պէտք է սափրիչիս հետ appointment առնեմ ամէն անգամ, որ podcast պիտի ունենանք, shout out to Shant Beroya Productions in the back, որովհետեւ կ'ըսեմ մինչեւ ձեռքիս եւ ոտքիս չեմ կրնար ըսել, բայց մինչեւ ձեռքիս եւ գլուխիս մազերը կրնանք կոր հաշվել։ Անցյալ անգամ նստեցանք, հաշվեցինք, ինչպես որ տեսար, պակսեր է այս անգամ։ So այս անգամ նորէն պիտի հաշվենք, նայենք ճիշդ է։ Այո։ The count. H Bar? H Bar Productions for all the intro and outro music. Yes, guys, thank you. Crazy. Եւ Mativ, Mativ. Actually, you know what? H Bar, please, ինձի favor մը ըրէ, send me the music itself. I wanna put it as my ringtone on my phone. That would be nice. Actually, alarm ըլլան, outro, intro, alarm, outro is my ringtone. Անցյալվա նիւթը, անցյալ անգամվա նիւթը։ Նիւթը, it was very interesting. If you guys didn't hear about it, make sure to check us on YouTube, like, subscribe, The and episode, about leases. Four, three. I don't know. I don't know. Which episode are we today? It's like Netflix and Hulu այլեւս. We don't even know which episode, which season, and մինչեւ երբ պիտի podcast ընենք, This is episode 5. Is it? Yes, this is episode 5. So let's not forget our sponsor today, Tamara Patakfalvi Notary in Laval, for all your mandate wills and all the stuff that you guys need notary related. She's the one to contact. Make sure what website նայիք, Instagram, Facebook, Instagram, yeah. And Carrefour Multisport, that's where her office is. Second floor. Սուրճ մը խմենք։ Սուրճ մը խմենք։ Բարև բոլորին, հոս Արմենն է, Սուրճ խմենք podcast-էն։ Ասիկա, it's becoming natural. Հարութ, Courtier Immobilier, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր այսօր։ Շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Ես պիտի այս անգամ քեզմէ առնեմ։ Actually, I have to say it. Ինչպե՞ս ես, լա՞ւ ես, Արմեն։ Շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ։ It's crazy. This is the touch. This is my touch. Այո։ Unfortunately, դուն touch մը չունիս դեռ, Հարութ։ Ես առանց հելի սուրճ կը խմեմ, ատ է իմ touch-ս։ Շանթը ետեւը ընդունեց, որ հելով պէտք է ըլլայ սուրճդ։ So we're two and one in this room. Unfortunately, Nerses does not drink coffee, so it's unfortunate. It's okay. Only iced coffee. Shout out to Mativ Marketing. Iced coffee master. Yeah. Սառ կայ, բայց սուրճի համը չի գայ։ Այսօր նիւթերը նոթ առած ենք WhatsApp-էն, որ մեզի ղրկած էք։ Thank you. Մերսի, շնորհակալ ենք։ Հարցում կը ստանանք կոր ժողովուրդէն։ Yeah. Շատ հետաքրքրական է։ Բաւական հարցումներ ունիք, bravo, guys. It's interesting. Մեզի ա busy կը պահէք կոր, ինչպես որ միշտ կ'ըսենք կոր Netflix, Hulu չենք կեր քանի season, քանի episode, բայց ըստ երեւոյթին մինչեւ վերջ Հավիտենական, հավիտենից ամեն։ Այո։ Անցյալ episode լեցուն նիւթերու, մի քանի նիւթերու տպանք, որ delicacy, Quebec law, այո, այո, եւ leases։ Yeah. Եկուր, Yeah, talking about leases. Աս տունը տեսա՞ր։ Yeah, աս տունը տեսայ։ Անցյալ անգամին Guys, աս տունը, I'm pretty sure Shant Beroya Production հարմար պիտի դնէ, որ տեսնաք նորէն։ Այո։ Հարմար նորէն գին մը կայ, պզտիկ գումարով, պզտիկ գումարով կրնանք ձեզի օգնել։ 25,000 դոլար ամիսը, վարձք։ 3 տարի վարձուեր է։ Այո, so տարեկան 300,000 կ'ընէ։ Ուրեմն 3 տարուայ վրայ 900,000 դոլար վարձք, Չնչին գումար։ Ճիշդ ես։ Քանի մը episode առաջ խօսած էինք, որ տունին մէջ elevator կար։ Այո, ասանսոր։ Աս տունին ետեւը ոչ թէ միայն հելիկոպտեր, բայց օդանաւը գարաժ Օդակայան կայ, օդակայան կայ աս տունին մէջ։ Օդակայան կայ, 25,000 ամսական։ Hidden airport we have in Այո, օդակայան։ Ջոն Թրավոլտան ունի տուն, տեսա՞ծ էք, ատի կրնանք ցցնել, հաջորդին կրնանք խօսիլ։ Ջոն Թրավոլտան տուն մը ունի, Ամերիկա շրջան մը կայ որ, թաղամաս մը կայ որ, it's actual runway and տուները runway-ին, օդակայանի գիծին վրան են, բայց it's a private runway, it's a private little runway, որ, ասենք թէ Ջոն Թրավոլտան գիտցուած է, որ ինքը օդանաւի license ունի եւ ունի օդանաւ ունի, private jet ունի, կը սիրէ թէ, so տուն օդաչու, տուն ունի runway-ի վրայ եւ ատիկա իր պզտիկութեան երազն էր, ըսաւ եւ վերջ վերջոյ ունի տունը։ Չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, եթէ գիտես, բայց Ջոն Թրավոլտային history-ին երթաս նէ, 100% հայ է։ Մին էր։ Հայ, Ջոն, Ջոն Թրավոլթա, guys, Ջոն Թրավոլթան հայ է։ Չեմ գիտեր։ Առաջին էպիզոդին Թոմ Քրուզը հայ հանեցինք։ Հիմա Ջոն Թրավոլթան եղաւ։ Ըստ երևույթին հայերու հետ նստիս նիւթ եւ խօսիս։ Քիչ մը շատ խառնես նէ, անանկ կ'ըլլայ, չէ՞, հայեր անանկ կ'ըսենք։ Կամ ընտանիք կ'ելլեն, կամ ալ օտար մը, եօթնօտար մը, որ հեչ կապ չունի հայերուն հետ, վերջը վերջով հայ է։ Հայ կ'ելլէ, հա։ Հայ է։ Անանկ է։ Թիւով շատ ենք։ Թրավոլթեան։ Թրավոլթեան, ճիշդ է։ So 25 000, 3 տարի, 900 000 դոլար, չնչին գումարով ունինք ձեզի համար։ Հարմար գինով։ Հարմար գինով։ 900 000, հիմա մարքեթով։ Okay, so ասի 2015-ին էր։ 2015, Yeah. COVID, interest rates, market picked up, I have no idea. 25 000-ը եղաւ հիմա 65 000։ Կրնար, չեմ կարծեր, բայց, yeah։ Եւ կրնաս երկու հատ օդանաւ շարել։ Աս գինին վստահ երկու հատ օդանաւ ունիս։ Գալով leases։ Shout out to Sans Commentaire. Sans Commentaire, Emil Khoury and Jacob Asbian. Guys, thank you. They have a podcast. You guys should check them out on YouTube. They're very funny. Երկու հատ կոմեդիան են։ In French. Ժակոբը Հակոբ է, յանի։ Yeah. Հակոբ Օսպեան։ Հակոբ։ Պիտի օծենք իրեն։ Էմիլ Խուրիյան։ Խուրիյան, այո։ Yeah, he's 100% Armenian. I will keep this in just this part in English just so they can understand, 'cause unfortunately you guys don't speak Armenian just yet. Այո. And thanks for the shout out on your podcast. It was very funny. Merci, so, merci les gars. Actually, May 10, այո, մայիս 10, այո. Ospian is doing a comedy, stand-up comedy, այո. Which we will come see you. Yeah. If you wanna give me a little section, I can come up and do the jokes on your behalf. Let's dig in. Yeah. So, leases, one of the main question is, եթէ ես եմ տանտէրը եւ կ'ուզեմ որ իմ տունիս անդամներէն մէկուն իբր վարձվոր տալ, եւ անշուշտ գումար մը պիտի ըլլայ, բայց եթէ զեղչ գումար ըլլայ, ի՞նչ են law-երը ատոր մասին։ So, դուն կ'ուզես որ ափարթման մը ունիս, վարձու պիտի տաս ընտանեկան անդամի մը։ Ընտանեկան անդամի մը, okay, ատ է նպատակը։ Ուրեմն կրնաս, անշուշտ իրաւունք ունիս, չէ՞։ Ինչպէ՞ս պիտի տաս, առանց կոնտրայի։ Սեպենք թէ Yeah, հարցումը ճիշդ մէկէ մը եկած էր, առանց կոնտրայի, կ'ուզես որ ծնողքիդ rent ընել քու կոնդոդ։ Այո։ Ուրեմն պէտք է, ինքը կրնաս, okay, կառավարութիւնը ըստ օրէնքին իրաւունք ունի, կրնաս բան ընել, վարձու տալ ծնողքի։ Եթէ վարձու կու տաս կոր առանց վարձքի, չէ՞, ձրիաբար, ձրի, ձրի, անանկ ըսենք։ Yeah. Ուրեմն անիկա իրաւունք ունի, բայց Revenu Québec-ը, Revenu Québec-ը, որ tax-երը regulate կ'ընէ, չէ՞, Քեպեքի մէջ, իրենք են որ պիտի գան եւ հաշիւ տեսնեն քու հետդ։ Ուրեմն հետեւեալ ձեւով կը նային։ Սեպենք թէ ես տուն մը ունիմ եւ ծնողքիս վարձու տուի։ Եւ որոշեցի որ ամիսը չնչին գումար մը, 300-400 դոլար պիտի առնեմ միայն։ Սեպենք թէ, okay։ Պիտի առնեմ դրամ 300-400։ Lease ըրի 300-400 դոլարի, կամ lease չըրի նոյնիսկ, եւ ծնողքիս հոն դրի, okay։ Հիմա ինձի համար ատիկա it's an investment property։ So ի՞նչ կ'ըլլայ, հաշուապահութեան գաս, նէ, դուն, you are going to tax deduct your expenses, չէ՞։ Interest, taxes, et cetera, maintenance։ Բայց ատոր դէմը եկամուտ չի կայ, կամ շատ պզտիկ գումար մըն է, 300-400 դոլար, չէ՞։ Non, mon ami, Revenu Québec-ը կու գայ այն պարագաներուն, կրնայ գալ եւ ըսել, աս տունը շուկայի վրայ վարձքը 1500 դոլար է։ Դուն անձնապէս կը որոշես քո որ քու ծնողքիդ զեղչով պիտի տաս, բայց ես, Revenu Québec, ստիպուած չեմ քու ծնողքիդ համար տուժել, դուն ես տուողը, ուրեմն քեզի պիտի impose ընենք, tax տուրքը պիտի առնենք շուկայի գինին վրայ, սեպենք թէ։ Անանկ բաներ կրնան ընել։ So, հասկնալովս, զեղչ կ'ըլլայ կամ հեչ գումար չառնես, Revenu Québec-ը չի հասկնար։ Revenu Québec-ն հայ է, by the way։ Եւ You have to pay your taxes. So, this is why, as a broker, we give guidance to our clients. Իրենց խրատենք եւ ձեւեր կայ։ Ուրեմն, եթէ տունին շուկայի արժէքը 1500 դոլար է, եթէ 2, 3 կամ 400, 500 դոլարով վարձք ընես, կոնտրա մը ընես, պայմանագիր մը ընես ծնողքիդ հետ, անշուշտ կրնայ Revenue Québec-ը գալ եւ ատիկա հարց հանել։ Անոր համար կրնաս սեպենք թէ լոժիկ բան մը դնել, դեռ զեղչով, բայց լոժիկ բան մը, 900 դոլար, 1000 դոլար, համոզիչ գումար մը, Այո։ որ Revenue Québec-ը պատճառ չունենայ գալու այդ բան ընելու, եւ թէ նոյն ատեն դուն շահաւոր կ'ելլես դեռ ալ, դեռ ալ շահաւոր կ'ելլես։ Հոս է գիծը, այդ խաղերը, ասանկ խաղեր կան սեպենք թէ։ So, եթէ ծնողքիդ պիտի տաս, իրաւունքդ է, կրնաս տալ վարձու, իրաւունքդ է նոյնիսկ, եթէ չսխալիմ, հաշուառուհիին հետ պէտք է ստուգեմ ասիկա, եթէ չսխալիմ, եթէ բոլորովին եկամուտ չես առներ կոր, վարձք չես առներ կոր ծնողքէդ, եթէ չսխալիմ, չես կրնար tax deduct ընել ծախսերդ, եւ եթէ ընես, tax-երուդ մէջ ծախսերդ, եթէ ընես, այն ատեն full market value գումարը պէտք է առնես։ Income tax կ'ընեն քեզի։ Նոյնիսկ եթէ դուն բան մը չես առներ կոր ծնողքէդ։ Ըսենք գումար կ'առնես կոր 1500 դոլար, աս ծնողքէդ նիւթէն դուրս, եւ ամսական գիները պիտի սուղնայ, եւ որ գայ rent-ի։ Ի՞նչ են ատոր հարցումները, մէկ հատ ատ էր, որ եթէ Աւելումը, տարեկան աւելումը։ Տարեկան աւելումը։ Եկե տարեկան աւելումը քիչ մը, okay։ So, տարեկան աւելումը հետեւեալ ձեւով կ'աշխատի։ Ամէն տարի Régie du logement-ը suggest կ'ընէ, գումար մը, calculator մը կայ, կրնաս երթալ, քու tax-երդ դնել, ծախսերդ դնել եւ իրենց website-ին վրայ calculation մը կու տայ, 1.5 առ 100, 2 առ 100, 1 առ 100, ինչ որ կու տայ նէ։ It's a suggestion. It's a suggestion. It's not law. Ստիպողական չէ։ Ստիպողական չէ։ Շատ, շատ կը լսեմ որ, յաճախ կը լսեմ որ աս տարի միայն 2 առ 100 կրնանք բարձրացնել, 2 տոկոս կրնանք բարձրացնել գինը կամ 1 տոկոս։ Ինքը ճիշդ է որ Revenu Québec, Revenu Québec կ'ըսեմ, Régie du logement-ը, TAL-ը suggest կ'ընէ ատ գումարը, կ'առաջարկէ ատ գումարը, բայց եթէ ես եւ վարձակալս համաձայնեցանք 10 առ 100-ի վրայ, ես իրեն գացի նստեցայ, ըսի՝ նայ, աս, աս, աս պատճառներով 10 առ 100 պիտի բարձրացնեմ, եւ ըսաւ՝ յօժարեմ, եւ ստորագրեց։ Իրաւունքս է, եւ կ'ըլլայ, բան չի կայ։ So, հոնտեղը negotiation մըն ալ կրնայ ըլլալ։ Միայն ատ Revenu Québec-ի տուած գումարը չէ որ պէտք է միայն ատորմով աշխատինք։ Համաձայնութիւն մը կրնայ ըլլալ, կրնայ 2-ի տեղ 3, 4 կամ 5 առ 100 ըլլալ աւելումը։ So, մաքսիմում մը կայ, որ ինչչափ կրնաս մաքսիմում մըն ալ չի կայ, մաքսիմում մը կայ կամ չի կայ, բան չի, համաձայնեցանք, եթէ համաձայնեցանք, ստորագրեցինք, ուրեմն յօժարես։ Եւ ամսական 1000-ը 2000 ըրինք, յօժարենք, that's it։ Ուրեմն նոր ստորագրենք եւ նոր բայը կը սկսի։ Yeah, well, նոր բայը ըսելով, it's the renewal of the, yeah, այո, so, ատիկա անանկ կ'աշխատի, ատ սիստեմը ատպէսով կ'աշխատի։ Սեպենք թէ վարձակալը յօժար չէ քու աւելումովդ։ Գալով ատ կողմը նիւթին։ Okay։ Yeah։ Վարձակալիդ կ'ուզես կոր ոչ 2 առ 100, այլ 5 առ 100 աւելցնել։ Եւ ինքը յօժար չէ, չ'ուզեր կոր աւելի վճարել։ Three options։ Երեք հատ, երեք option կայ աս բանի մէջ։ Ուրեմն, yeah։ Երբ որ նամակ մը կայ, Régie du logement-ը նամակ մը ունի, երբ որ տարեկան վերանորոգումը պիտի ընես, նամակ մը կայ, որ վրան information-ներ կայ, գումարը կայ, կամ բան կայ, եւ երեք հատ տարբերակ, okay։ Կ'ընդունիմ եւ կը նորոգեմ, չեմ ընդունիր եւ պիտի չեղեալ ընեմ, պիտի երթամ, չեմ ընդունիր եւ պիտի նստիմ։ Ահա։ Այո։ Չեմ ընդունիր եւ պիտի նստիմ։ Եւ իրաւունքն է։ Իրաւունքն է։ Ինատութիւն է ասիկա։ Իրաւունքն է։ Ուրեմն, ինչ կ'ըլլայ ատ պարագային, we call it fixation de loyer։ Fixation de loyer, կ'երթաք, դատարանի առջեւ, régie du logement-ի, tribunal administratif du logement-ի դատարանի առջեւ, fixation loyer, այն ատեն դատարանի մէջ կը որոշուի, որ դուն 104 ուզեցիր յաւելում, կառավարութիւնը կ'ըսէ 102 լոժիք է, կը բացատրես քու պայմաններդ, արգումենտներդ կու տաս բան, եւ ատոր վրայ դատարանը որոշում մը կ'առնէ, որ 102.5 պիտի ըլլայ վերջ վերջոյ, եւ կը դատէ ատոր վրայ, եւ ատ է։ So, երրորդ step-ը, որ կ'ուզէ կոր մնալ եւ չուզեր կոր յաւելում տալ, մինչեւ պէտք է դատարան երթայ, որ ասի լուծուի։ Այո, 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 դատարանի առջեւ կ'անցնիս, որ լուծուի։ Okay, անանկ է։ Ասոր վրայ ալ, աս նիւթին շուրջ, տարիներու ընթացքին ձեւեր գտած ենք, ըսած, ձեւեր կայ, որ այդ նամակը որ կը ղրկես, նամակներ ունինք, որ մենք շինած ենք, իբրեւ հոս in-house, որ կը գործածենք, որ քիչ մը աւելի, ի շահ ըսեմ, ով որ են, այսինքն թէ յաճախորդնիս տանտէր է կամ ինչպէս որ, անանկով շտկած ենք նամակը, օրէնքի մէջ անշուշտ մնալով միշտ։ Եթէ պէտք ունիք կամ հարցումներ ունիք աս նիւթին վերաբերեալ, մեզի հետ կրնաք կապուիլ WhatsApp-ի միջոցով կամ հեռաձայնով, ինչպէս որ ըլլայ։ Եւ կրնանք ձեզի հետ նստիլ եւ նայիլ ինչ է ձեր պարագան, որ անոր համար խրատենք ձեզի։ Այո, subscribe, այո, you can subscribe on YouTube, YouTube, աս podcast-ը, Spotify, Instagram, մեզի կրնաք անշուշտ like ընել, share ընել։ Spotify եւ Apple Podcast-ը ունինք։ Yeah, Spotify եւ Apple Podcast կրնաք մտիկ ընել, միայն audio-ն, ոչ video-ն։ Կը փորձենք որ կարճ պահել, ասանկ ինչ որ 25 վայրկեան, կէս ժամ, անանկի մէջ կը փորձենք որ մնալ։ Loyer de faveur։ So, ասի մէկ հատ հարցում եւ բացատրեմ։ Loyer de faveur, շէնք մը առիր, դու ափարթման մը առիր, բան մը գնեցիր, okay, եւ վարձակալ կայ արդէն ներսը։ Շուկայի վրայ գինը 1500 դոլար է ատոր։ Okay։ Ատ անձը կու տայ, սեպենք թէ, ըսեմ, okay, 400 դոլար ամիսը։ Okay, որովհետեւ ատ է, պայմանագիրը անանկ է, անանկ եղած է։ Ինչպէ՞ս կրնաս ասոր վարձքը, հիմա որ կ'ըսէինք, որ վարձքերը կրնաս բարձրացնել 102, 103։ Յաւելումները, բաները։ Պարագաներ կան, որ տարբեր կատեգորիի մէջ կ'իյնան։ One of them is called loyer de faveur։ Կրնաս, եթէ դուն կրնաս փաստել, որ քեզմէ առաջ տանտէրը ատ վարձուորին իբրեւ favor, okay, իբրեւ favor, ատ վարձքը ատ գինին տուած է։ Okay։ Սեպենք թէ, հա, եկուր միւսին հետ կապենք։ Ես տուն մը ունիմ, վարձեր եմ ծնողքիս։ Շուկայի գինը 1500 դոլար է։ Ես lease ունիմ ծնողքիս հետ 450 դոլարի։ Okay, որով իմ ծնողքս է։ Անոր համար ես իրենց անանկով ըսեր եմ, որոշեր եմ, որ 450 դոլարի պիտի ընեմ։ Հիմա ատոր շուկայի գինը 1500 դոլար է։ Դուն եկար, գնեցիր աս, ես քեզի ծախեցի, գնեցիր ափարթմանը կամ տունը կամ ինչ է։ Հիմա վարձակալ կայ, 450 դոլար կու տայ։ Դուն ստիպուած ես ատիկա կրել վրադ, չկայ, չես կրնար ուզածիդ պէս փոխել։ Բայց ատ պարագային, ատ յատուկ պարագային, եթէ կրնաս դատարանի առջեւ փաստել, որ աս պարագան հոս իմ եւ ծնողքիս միջեւ, it was, c'était un loyer de faveur, որովհետեւ իմ ծնողքս էր, եւ փաստել, որ դատարանին, որ այո, ասիկա հաւասիկ փաստերը, որ ծնողքն էր եւ իրեն loyer de faveur տուած է, et cetera, ան պարագային կրնայ դատարանը քեզի իրաւունք տալ եւ իմ վարձքս market value-ի բերել կամ անանկ նոր fixation մը ընել, որ շատ մեծ յաւելում մը կ'ըլլայ, չէ՞, յաւելում մը կ'ըլլայ բանի վրայ։ So, there are cases where ասանկ բաներ կայ, որ it's called loyer de faveur, որ կրնաս իրաւունքներդ պաշտպանել դատարանի առջեւ, եթէ կարծար, եթէ փաստ ունիս եւ գիտես, վստահ ես, որ անանկ բան մը կար, կրնաս երթալ։ Շատ կը պատահի տեղեր, որ ծնողքին էր, աւելի ճիշդը ծնողքին է շէնքը, շատոնց վնէ, զաւակի մը ափարթմաններէն մէկ հատը վարձու զաւակի մը դրած են։ Lease չի կայ կամ lease կայ։ Lease չի կայ կամ lease կայ, եւ lease կայ նէ, պայմանագիր մը կայ նէ, շատ յարմար գինով է։ Մի քանի չնչին 100 դոլարի գինով է։ Ասանկ բաներ կայ։ Գալով եթէ investment property է, եւ ըսենք տունը ծախեց անձը, բայց մէջի նստողը, վարձվորը 450 կու տայ կոր եւ շուկայի գինը 1500 է։ Եւ դուն investment property առիր։ Կրնա՞ս այդ վարձվորին դուրս դնել եւ ուզել աւելի մեծ գումար։ Oh, no. Oh. Guys, I have a lot of good questions. Թիւ մեկ, այո։ Թիւ մեկ։ Պարզ վարձվոր է։ So չես կրնար սեպենք թէ փաստել, որ loyer de faveur կայ հոս։ Անանկ պարագայ չէ։ So ատի մեկ, կողմ դրինք։ Երկու, պարզ վարձվոր մըն է, որ 450 դոլար կու տայ կոր, շուկայի գինը 1500 դոլար է ատոր։ Մա դուն գնեցիր նէ ատ շէնքը, գիտնալով գնեցիր։ Թիւ մեկ։ Գիտէիր կոր վարձակալ կար, կոնտրա կար եւ 450 դոլար էր։ Ատկէց ետքը դուն կ'ուզես կոր ատ վարձվորին դուրս դնել, որ շուկայի գինի վարձես։ Okay։ Չես կրնար, ատիկա իրաւունք չունիս, չես կրնար վարձակալի մը պարզապէս դուրս հանել, որ աւելի բարձր գինով վարձել չըլլար։ Ձեւեր կայ կամ պարագաներ կայ, որ կրնաս, սեպենք թէ կրնաս ըսել, ես իմ տունս է ասիկա, սեպենք թէ ես պիտի բնակիմ, կրնաս առնել ատ տունը իր ձեռքէն, ինքը կ'ելլէ, կոնտրային վերջը, իր ժամանակաւոր պայմանագիրին վերջը կրնայ ելլել եւ դուն կրնաս ատ տունդ մտնալ։ Հոստեղը շատ դելիկա է ասոնք, okay։ Աս բառերը, աս պարագաները, որովհետեւ եթէ չընես, դուրս դրիր իրեն եւ ինքը Խօսած ենք աս նիւթին մասին, reprise de logement, առաջուայ էպիզոդներուն մէջ։ Այո։ Guys, մի մոռնաք like ընել, share ընել մեզի YouTube-ի վրայ, Instagram-ի վրայ եւ Facebook-ի վրայ, Apple Podcast եւ Spotify, եթէ կ'ուզէք մտիկ ընել առաջուայ մեր էպիզոդները։ Also, մի մոռնաք հարցումները ղրկեցէք, ինչպէս որ կ'ընէք կոր WhatsApp-ի վրայ, որ կրնանք աւելի Yeah. So, reprise de logement-ը, չէ՞, reprise de logement-ը ատ է, Yeah, խօսած որ կրնանք աւելի մանրամասն ձեւով խօսիլ, անշուշտ քիչ մը արդէն խօսած էինք ատոր մասին։ So, չես կրնար դուրս դնել ուզածիդ պէս վարձակալ մը, ատի չես կրնար ընել։ Եւ ուրիշ ալ հարց մը կ'ելլէ։ Սեպենք թէ ինքը ելաւ, վարձակալը ելաւ։ Իր պայմանագիրին վերջ ձգեց ելաւ։ Յուլիս 1 էր, սեպենք թէ, եւ ձգեց ելաւ։ Դուն ետ վարձու պիտի դնես 1500 դոլարի շուկայի գինին։ Հոն ալ ուրիշ բան մը կայ, հարց մը կայ, ըսեմ։ Section G. G. Section G. On the buy. On the lease. So, section G on the lease is պայմանագիրին վրայ վերջին էջը, վերջին section-ը, okay։ Պէտք է գրես նոր վարձակալին, նոր վարձակալին պէտք է գրես եւ ըսես եւ ստորագրէ վերջին վարձքը քանի էր։ Սեպենք թէ վերջին վարձքը 450 դոլար էր։ Վարձքի գումարը պէտք է գրես հոն 450 դոլար է, իրեն կ'ըսես որ նայիր, այո, դուն 1500 դոլար կ'առնեմ որ քեզմէ, բայց վերջինը 450 դոլար է։ Okay։ Պէտք է նշես։ Հետեւանքը ի՞նչ է։ Նոր վարձվորը կրնայ տեսնալ ատ գումարը, չէ՞։ So, նոր վարձվորը կը տեսնայ ատ գումարը։ Եւ ատ գումարը տեսնայ նէ, իրաւունք մը ունի հոն տեղը ինքը։ Իրաւունք մը ունի։ 10 օր։ 10 օրուայ իրաւունք մը ունի։ Կրնայ ատ կոնտրան առնել, երթալ Régie du logement եւ ըսել որ աս տունը, որ ես կը վարձեմ որ 1500 դոլարի, վարձուած էր 450 դոլարի։ Ուրեմն, loyer, augmentation excessive, չափազանց ձեւով յաւելում կայ հոստեղը, եւ դատարանը կրնայ, նոյնիսկ որ կոնտրան ստորագրուած է եւ ինքը դեռ տուն չէ մտած, okay, կրնայ ետ նոր գումար մը դնել, եւ ատ գումարին վրայ կ'ըլլայ, ոչ թէ ինչ որ համաձայնած էք։ Նոյնիսկ որ յօժար էր, եկաւ 1500 դոլարի ստորագրեց։ Յօժար եմ, այո, տեսայ 450 դոլարի վարձեր ես, okay, no problem, ստորագրեց 1500 դոլարը։ Ստորագրուած է, 10 օր ունի երթալ եւ քեզի դատարանի տանիլ, որ չափազանց augmentation-ի մը համար, ասանկ յաւելումի մը համար նիւթի վերաբերեալ, կրնայ fixation loyer մը ունենալ եւ կրնայ ալ դատարան իրեն իրաւունք տայ եւ 800-900 դոլար կամ 1000 դոլարի համաձայնութիւն մը բերէ մէջտեղ, եւ հիմա դուն ստիպուած ես 800-900 կամ 1000 դոլարի վարձու տալ իրեն, ուզես չուզես։ Ի՞նչ կը պատահի, եթէ section G-ն չի լեցնես։ Crazy որ ասոր մասին դպրոցին մէջ կը խօսէինք կոր։ So, correct me if I'm wrong. Եթէ section G-ն չի լեցնես, so այդ 450 դոլարի առաջուայ գումարը չի գրես։ Ուրեմն պահեցիր։ Չուզեցիր ըսել վարձակալին, որ 450 դոլարի վարձուած էր։ So, մէկ հատ հարցում մը դնենք հոս։ Դեռ իրաւունք ունի վարձակալը, վարձվորը, sorry, վարձվորը երթայ եւ հավելումին դիմաց պրոբլեմի։ Ի՞նչ է քու կարծիքդ կամ ի՞նչ գիտես։ Կարծիք չէ, աւելի հոս 60։ Այո, օքեյ, ըսէ։ So, եթէ section G-ն չէ լեցուած, վարձվորը 60 օր ունի նստելէն մինչեւ 60 օր, որ երթայ դալ։ Դատի քաշէ քեզի։ Դատի քաշէ քեզի։ So, նոյն 10 օրը, որ քիչիկ առաջ կը բացատրէինք կոր, գրուած որ ըլլայ։ Գրած ես 450 դոլար, գրած ես նէ իրեն, ըսած ես նէ, նշած ես իրեն, 10 օր ունի։ Եթէ չես նշած, նոյն բանը կ'ըլլայ, նոյն դատի խաղը, նոյն բանը, բայց 60 օր, 60 օր ունի վարձակալը, վարձվորը, որպէսզի երթայ եւ դատարանի fixation loyer ուզէ քեզմէ։ It's crazy how բզդիկ-բզդիկ բաներ կան աս real estate-ի business-ին մէջ, որ անշուշտ շուկայի վրայ լսուած, խօսուած բաներ չեն, մանաւանդ ասանկ բաներ, աւելի կը պատահի մեր հետը, որ մանաւանդ խումբին հետ, որ կը լսեմ անշուշտ, ասանկ situation-ները առջեւ կ'իյնանք եւ յաճախ ասանկ բաներու առջեւ կ'իյնանք եւ յաճախորդները նոյնիսկ, you know, ատեններ բաներ կ'ըլլայ, որ մենք անձամբ պէտք է մասին, մանաւանդ ես, հիմա դուն 10 տարի է գործի մէջն ես, կը պատահի բաներ, պէտք է երթանք եւ կարդանք եւ հասկնանք ճիշդ քայլերը ինչ են եւ միշտ կ'ըսեմ, չէ, կարեւոր է ունենալ հաշուապահ, լաւ հաշուապահ եւ լաւ փաստաբան։ Միշտ կ'ըսեմ ձեզի, չէ, որովհետեւ լա 10 տարի, լա 20 տարի միշտ պարագաներ կ'ելլեն, որ դեռ, ասենք, յատկութիւններ կայ աս նիւթին, ատ նիւթին վերաբերեալ, որ պէտք է ստուգուի, ստուգես, երկրորդ կարծիք մը առնես, օրէնքը ետ վերաքաղ ընես, it's a case by case, եւ միշտ ասանկ բաներ կ'ըլլայ, անոր համար է, որ միշտ քեզի մօտ պէտք է լաւ հաշուապահ ունենաս եւ լաւ փաստաբան մը։ Հարցումներէն մէկ հատը, որ կրնանք թերեւս յաջորդ podcast-ներու մէջ խօսիլ, երբ որ տուն մը ունիս եւ տուներէ հեռու անձը մահացաւ եւ տունը ծախու պիտի դնեն, ի՞նչ են պայմանները։ Very interesting subject. Յաջորդին կը խօսինք աս նիւթը։ Կ'երեւայ սուրճերնիս նորէն վերջացաւ։ Վերջացեր է։